di karo ibana pa sa basa siya tuwata. Narumur na ibana sampai 74 tahun. Jadi titir parana na ibana, titir magbor. Marpahok po siya nanak, marpahok po siya bong. Nang Panginoon namin ito matari bata. Sa itabay matari bata, matibag para ni nagtutuon. Kagabiyon, amuraon, so ninang kasakapuan mga lamakso ginamon. Manang nalibiyag na magparan ni nagtutuon. Isimara po dapat sa mudan. Sa kasunod sa kote ng tikaras. Nung asahaw na uli, ikaw sa dayo. Saan magparan na ito pang gabiyan? Sa ito para wala. Amak patay namin. Bayan mo ko ng mula-mulay. Pada mo ito ko ng sopa. Pada mo ngayon ito ko ng isita karoon. Pada mo ito ko ng mga liyan. Iti ko ito ito sa kata di badang nga. na mangaliat tikyo di hita buhi hita marhasonangan di bagasan dame do tolong jong jong aun yang dison so juju ni hasuhuton na di gorahon do tubunami se Kalimantan totu suku-suku do rohamuna jara suku-suku do rohamuna semulai parmodengi papuna mion anada doho doa di barisan ni hasuhutun. Arai ni lian nasida tu kesempatan untuk kata padu-padu do nasida. Ya au pertubunami sian situlu amado paparani uputa tawamangan. Tadi kau tu hubungan nami tu nak tuan jorokinna pertubu uconohan do parhutul omma hatanina tua-tua si jolo-jolo tubuh jada omma na dapat tuau do tu papara ni na tua-tua tohoma tutu na nirokon na tua-tua ini tarsawonon di hamura janami do inata saribaya ia sendiri dangarok tubuhku bawah kolaboru do nila tuhatai dum baju mau anak hajo doli-doli di Pioro mata foto kami tu Kalimantan 2 tahun berikutnya Roma dohot inangna beruta julu opusi Riyama Roma na 2 tahun tu jauh nami bah
horas sama inna bahoras buruahang burung tajulu bawa ni siapa kapang ribu itu bawa pupon bah jadi terbuam horwa sono namo naik pasato kumana koto ibu tiada dope au so tak seorang dope au anak kon ibu tiada dope au ngamor di ngamonga alhodo among ngabi di Kalimantan on nalang muda gua kau pasama tu tuh among baik mau nanakmu ima tu 24 tahun dalam mana ma boru hari tonang boru dia rajai rodoh lola nami lasuk lumai son gule upangoliho mo nanak ko tu boru hari tonang di Pontianak di Kalimantan au ma 100% among na au mana mangoliho non so pangoli ni anak kandung di lawan nyari Roma muse nyopo pukul nabostang di juluk tahun tu Kalimantan madapoto paupunami si Ros mana si Ros dijago itu nani sih asal bereng kanator Rona sih dah mendapat tonau sehat dope non pohon nabostang di juluk tahun opung iau akan ngisi dum bau bah mau lihat ya mah bah ngai pat orang upus riamai itu au bapak jumpang sodo benek kita tersono dopung ai sodo ngai pohon boruku inna bayi dia bedaodo sekutan amin au pohon au ngomor 300 kilo upah mulium mohon au mana pa bulion di Kalimantan alayan gua ada nei sodo alayan gua mabuat di mana majalo pasu-pasu au ma jadi uralan nak kena nabi na di zuhub munai di juzun golwi anggo suami di popukon marga Siregar ro alay ati pehalong Dayak i marga do marga Siregar rodong se mangiru takka peparan ni natutol ku bilang-bilangi mak 10 ma peparan ni hamu na 50 na roto Pontianak hamu mamanaman ibangi ang goau 100% wilara di persaku ngamaranakon au sekamuna mau date mah dituata jalan ngahusako kami on di keluarga nami oman dari jadi saksi akan kami on menurunau doa antiku doa baku doa hula-hulaku jalan resmi kami don secara resmi di Pontianak pada tanggal 4 Desember di ulangan pesta Nabolon bahwa honor tu hula-hulaku do tu sudah aka nahota kami do dong tu tak sama lima di hamuna peparan di paupunamion Nah kira-kira ini kan Ruhung kodam mengalia di Lausima Ruhut Asa
nasar madla mangyuntun ko kedo jauh-jauh muna di hangguran setengami nunga meratapak kami nang isoko parindo putra to karaja pangaribuan rap doh purnia putra Mau lihat ya? ijolo di jabu pengetaran ni anak paribasa di burun mengasih matong amatan nomor tu di bata tua terra matong anak tubuh tua terra tong do boro mai sorang di hamu ko parindo tutu song ni madi hitam selalu di jolo di jabu nomor rapong nomor jual nomor sangat nomor tua di tebayang mata di bata amat tok sangat do tua aku minang ngadongi tujuh doan ni hari ima di pertuan ni amata nasar matuan siap kami kemarin do putar raja taromang maka wala di ondo to mata nomor tua di bata ada orang di ngol di mata di tutur dawat dia kapas basuna atur atong marana atur dohong marburu marpoho pudiana atong marpoho pudi bulu Taralas di alas rohana mirono yang dihamu saluno keparan ni amat tanah tua-tua di dos di rohamu songko pina sitabi-tabi tu bukulan di rumah gorga sisa data ahi hawat toko pada itu saluno uni bagas si roha mangulahon ada pengarap otot tua amat tanah tua di hari uli di bulan narekanon Taralas tari dari di dos di rohamu abang korena sutol las diso di paluluhamu musik si paredete dalam no atau pasangan poraza najino 10 sada maju mari 12 mula di pagabean mula di perhorasan badang mari hami kodang mula-mula laos pada udang untuk kodang sopa kodang minasar matua kodang isi jagaron laos pada mama kodang ngaliat kodang si bare-bare pada muda ma si tio-tio hasahatan sahat magabe sahat horas Kami menaruh pinarsangapan luluan na sa urmatua di so nama kasuton jong kami siap kupar baru muna na tuluy na ginorap muna na kiningan Mau lihat ya? namar siala may tutu di nama tua na tua-tua di hari nak salpu mulu hubigi kami nak kinsian riawat singkat na pinaturan muna na tua-tuaon atur maranak marburu marpahupat tok siya nanak dalam marpahupat tok siya buru sada basa-basa metong di jalan na tua-tua na dorang di muluna margopara ni mana 24 marumur 74 tahun yang orang di muluna tutu sada basa-basa di jalan mana atau nak siap kami dong khobar balokmu dorong nami mapuli majahu bade tondingku jalau nak taharu bahon dengkan di basana dengkan bahasa di dalam itu tuaon top dengkan do kita manduk mau lihat itu mata nama tu di mata jadi kuning mata mata suit di bona di babuat manang di dia berkoparan ina tu maringanan tok tong matong di ramot itu asal dur matok bidung dasi tabi-tabi yang ke bidung itu horas magoparannya tu ni dadau suak songori mana tinggal di tuba kodang muda-muda baru butuh kontak sopa baru butuh kontak sararang arorot baru butuh kontak lihat-lihat baru butuh kontak si mane-mane las baru udah mama tu si tio-tio las si madok
tani bata asotong ma imana tuon boy di siamuna sogoni amu raja nami kami pamurung muna dang boy kami mando kata tuhamuna dang boy kami mamodai kami no pamurung muna ondo na muawas di boda sia kamu ajar dari kamu kami raja kami totong ma diajari kamu kami pamurung munaon asa unang asa butuh kami manok melatih tuan tadi batani nanang padohon godak siti itu don asa tanah beda makasih. satu sok songone nang sian Huria do nasian perhalado awa si dor nami tutu hatar kami bodoh mona tutu hatar kami obok kamu asangkit di perguguyo inang bau di kabaliom mo horas manang oparan na nang di bona basugit sok soni mana horas nang na tikal di pataro parserahani bali ate ma di sok kami
so merek kita lalu nga koni bagasan tirari do pataronto na yon sa kuria do na sa perhala do itu main na gundang nga alewek kamua na partasi